di Kaya awe ta di bishita na Liña El Fuego na e restaurant Pizzeria ku tin schuin tegenover di Centrum Mahaai. Nos a bini huntu pa e front aki di Reina di Kaya pa nos dal un brindis, nos a sinti falta di otro pa largu tempu manera tur hende sa e situashon ku ta andando awor aki. Mi tin kuminsá ku parti di mi mes, Vintje Villarreal. P'e aña aki pa ku agrupashon Reina di Kaya mi a haña diferente invitashon pa mi forma parti di dje pa ku proyektonan etsetera. Dus spera mas di Vintje Villarreal pa ku Reinan di Kaya. I aki rato un djis bo sa bay mira ku mi bay kombersá ku mi otro reinan ku ta Payo Duncan, Robertico Valerius i tambe e lider di agrupashon Herbert Jacobus. Ok, nos tin Don Payo. Payo, e hòmber ku su pensamentu ta e no ta kere den kantidat, pero sí kalidat. Payo, kon ta? Un bon tardi, un bon tardi na bo Vintje. Sí, klaro, esei ta mi loke mi ta pensa den dje. Hopi kalidat tin ki kantidat. Ki planes bo tin pa ku Reina di Kaya? Bon, nos ta den grabashon awor aki. Nos tin Tico, nos tin abo, nos tin Herbert kaba ka graba. I lo bueno hace esperar. Mi ta biniendo awor aki ku un hit. Ya, anto mi ta kere esei ta bai sali despues di karnaval. Dus, manera bo a bisa, e ta un hit? Sí, mi ta kere e ta bira un hit, sí, sí, sí. Interesante. Ok, nos lo keda pendiente. Sigur, sigur. Awor mi tin mi dilanti aki e Pavarotti di Reinan di Kaya, Robertico Valerius. Tico, kon ta? Bon nochi Misha, hopi bon. Tur kos ta bon? Dushi, dushi. Tico, mi tin di bisa bo mesora pabien. Pabien pa e piesa nobo, Por fin. Propio komposishon ku yama E Anochi. Ki por konta mi dje bes? Kon ta bayendo ke sea ora aki na e emisoranan? Bon, promé lugar bo nochi. Vinche, bo sa ku ta bayendo hopi bon. Emisoranan tambe ta zonando E Anochi sin fin. Ki mende mi ta satisfecho ku Mi ta, mi, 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 mi ta pensa no. Mi n ke duda tampoko. Mi ta kere ke ta bira piesa di binti 21. Ok, kiko ta bo reto pa ku binti 21 pa ku Reina di Kaya? Bon, pa sigui trese mas piesa propio dilanti. Anto tin cover mas? Bo sa, nos ta wak, nos ta bai wak once and wise si tin chance pa cover. Robertico, bo plannan ta serio? Hopi serio. Anto mi tin un compositor tur turno mi tras. Ken esei ta? Anto mi ta traha, mi ta kere ku mi ta bai keda traha kuné tambe. Ok, Anto, ok. bo a puntra mi ta ken ta to? Si. E kai ta toka drum. Aha, aha, ah, Rush, Rush, Rush Drums. Ok. Ah, bo tine, bo tine, bo tine, Minche, bo tine, como la como. No, mira, bo tremendo compositor. Ok. Tremendo compositor, fe dia que el a acerca mi pa mi escucha e pieza, mi di cune e pieza aki ta esun pa mi. Ok. Anto dicho hecho, mi ta mirando. E fruta dje bisa. Sigur, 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 sigur. Mane awe, dispensa, mane awe mes, henter dia mi ta cambia radio aki, cambia radio aya, cambia radio aki, cambia radio aki, toca aki, toca aya, toca aki, toca aya, mi di no, wel, e anochi ta bira e anochi, sigur, sigur. Great, no, pabien un bia mas, anto nos ta keda pendiente pa mas di Robertico. Como lago, Robertico hunto cu Roger, mas propio ta keda bin straight bai. Ok, danki. Danki. Aha, nos tin den spotlight atrobe nos lider di agrupashon Reinan di Kaya, ku ta Herbert Jacobus. Herbert, kon ta? Un vintio felis anochi pa bo. Bo mesa nos ta on. Binti 21 a kuminsá. Reinan di Kaya di un reto nobo atrobe. Lansando dos kantika nobo, un promete aribo, awor aki esun di Tico ku ta riba un ruta hopi positivo. Anto sperando otro siman esun di mi mes ku e dushi di di nos piesanan ta ku nos piesanan kada un ta kue un otro ruta. Nos niun piesa no ta bati otro. Nos kada un su piesa ta apart, kada tin un otro swai, ke men kada un tin un dulsura. I di mes kada piesa ta bai haya su gustadó. Si, sigur sigur. Korekto. Mas amplio bo bira, mas dushi ta. Ok. Mirando kon 2020, kon Reina di Kaya a pasa aden, eigenlijk mi tin di bisa nos no tin nada di keha, nos a pasa apesar di e situashon, nos a pasa tòg basta smooth, keda ketu bai riba un, ya, mi bisa un speed basta haltu tòg. Kiko bo por konta mi pa e speed, e mesun speed ku nos tin aki pa 2021? Bon, manera bo sa awor aki nos ta den studio. Tambe ke tu bai pa keda kla ku e e meta ku nos tin. Anto e awor aki ta bai bira ku Reina di Kaya tin un sorpresa grandi. E sorpresa ku nos tin ta 2021 fe fin di febrüari Reina di Kaya ta bai yega na kas di hendenan menos rekurso. Nos ta bai hasi un boodschap. Pa nan i nos ta yega inesperá yega serka hendenan bisa nan, Señora, esaki ta pa bosan bifinonan. Reinan di kaya esei ta e gesto di reinan di kaya tin pa e pueblo. I reinan di kaya no tei solamente pa bai toka ranka di hendenan djaki banda, pero reinan di kaya ta duna tambe di nan banda. Dus for di febrüari te ku desèmber Tur luna, spera nos, nos ta yega na un porta di un kas di famia di menos rekuerso pa nos regalá algu. E menshonnan keda pendiente pa mas proyekto di Reinan di Kaya. Herbert, bo kier a agrega algu mas? Sí, di mi parti mi kier a yama danki, danki na tur esnan ku a sostené nos den 2020, ku ta Blanken, na promé lugá Blanken, Tur nos musiconan, tur nos musico incansabel un, pasobra nos ta tin hopi contacto cu nan. Tambe mi kier agradeci Rich, tambe cu a den den hopi caso el a saca su man yuda nos y mi ta kere cu lo mas lubida un hende. Bo ta kere ku mi a lubida un hende? No. No. Mi ta kere, mi ta spera. Tur e musikonan, tur e hendenan, nan a bisa tur e hendenan ku ta forma parti di Reinan di Kaya, rumannan tur, danki, danki, danki dje 2020 i 2021 a kuminsá, laga nos ban pa un reto nobo, nos a kuminsá kaba riba un bon pia i nos ta sigui riba e bon pia. Ok, Herbert, masha masha danki. Danki Vince. Rumannan, asina ki mi ta desea bosan un bon aña 2021. Na tur mi miembronan di Reina di Kaya mi ta desea bosan tur felis aña 2021. I esaki ta Reinan di Kaya! Tantu mil horsepower!